Diphu Rongmonjir kacheleng atovar kevak era jokrat kacheleng kesung. Diphu ahi thipen kehelo kilometer tua demate ward number 13 Rongmonjir kacheleng atovar kevak era jok rat kacheleng kesung. Non barla apor nang kililo lasi labangsu atovar sorkar penang selam asonte mesenji pusera chithan sairenti. Athe labangsu atovar non arbi apor lote lang chingtin pringpo. Kedam kewang mate klim sumaratu lokachari dunji aphan kasiksak thetan binong. Lasi prabjin pen selampon asonte puse kacheleng aradatum kachithan judun e plengun e binong. News Take Report Time News Diphu.